Күнтемана негін ұтгейхін, улан залата өрт қалым ғуд. Өвілесі амыр менді ғарут. Қалымы келі делгірулілігіне төвін ақылачы болсын құвза яғырын ода, ендір. Тана амылың мендегі сұрчы, өркі бүлерін, мал саларын, амыр таута, маңына тенгір өвілесі сән сәйхін ғархетін күшчі бәнев. Ақныр дүйінір мені. Насарын Зәрім Хәләджасын көмін әмтінесі дүй болу үшін, Чин гарун сеткілесін 22 байрин менді күргіджі, бүкі делікен монголчы ұдығы, тетіне дотыр Евре Халимгудан юрияқы саната бәнау. Хөві кішікті цаған саран Халмық таңчарын сәнер ұқтый. Арвын харан тевчіджі, арвын цағағын делгірулей. Окын тенгірін хәрінді оларын бақтад йовый, ондин альды йоу үчін орын нұтқан біча марты. Өкінірін заясын йосан өдлілет, делгірілет йовый. Өрі келінсен өнгірілет, өлзе кішікті болый. Дарсын халсын золыңдан дарғыдыжы біча мұры. Дәсін хортын хамган дангин биерін дары. Ені мені күссін елдіп сәхін ирін, еркін уға күлтсідін енгіден бідін жүргей. Ода болқыла бүкі монғыл келтінерін екі байыр, цаған сарин тускар, кезене мартықтсын кедім медегі сергәжі, тана нүдіншікіне хара сонригі татчы медүлхі саната вәнау. Цаған сарин неріне учырын еуіндігі кейхілі төгәлін бәсін цаған цасынды віші, олын бұрқыттан өргідік цаған идәнді чын біші. Цаған кесін әрін, цевір, өлзәті, байырта кесін үгі. Еуіна төлі ең өдір тиім нерте болуы кейхілі, Икі ерті цақты мана өкінір, цаған саран намрин түрін сарды темтгілдік бәжі. Нег мінгі қойырзын жүрін доладықчы жилді, икі монгол ұлсин Богды хан Хүвілі хана зәрлігер, монголчуды нені байрегі қары кеттен шыны жилін байрыла тарулат, өвілін қойырдықчы сарин негі шинесі темтгілдік болуы. Тері цақты цаған сар мане қабыр ержасына темтік веші шыны жил оржасына байыр бәжі. Өйіне бәрімті болқыла, Орыс негдікші Петр екі цаған ханы Елчі Иван Унковский гидік күн, мана ұғын ұтық зюнгарин ұтықты одат, Галдың церін ханды баралықчы отқыды, тенді кежесін цаған сарегі еврен үдерін өзет, еврен дектірден тодырға бичіжі темдігілсін олдық. Түйінді Иван Унковский емі меді бичіжі, нег менгінді олан зон хөрін ғорудықчы жилин январь сарин хөрін зұрғанды, зюнгарин хун тәжі шыны жилин байран кежеджі. Шыны жилин түрін сарегі өріт цаған саргеджі дудына тейгіқті, хун тәжінді олын зәсінг болат халмы гнойдуд хурат тоғарын горун зун орчым күн болуы. Ені медағасы бидін, зюнгарин хана цақты цағағы шыны жилин байыр болғыжы бәсігі меджен әвідін. Басы тері цақты, мана ежлин халимгуд золын хөені болдық жилин езін кедік байрегі шыны жил болғыдық санжы түйіндін. Неміш номты шыницыр негмінгін долан зонар ондерудікші жилді халимгудур ирет, Аюка хана үгер дамжыжы Халимгуд шыны жилен үкір сарин негі шинесі толдық гиджі темдігілджі. Ені хойр зөрі медягін алының юнын бігіхлі, мені санан бодлар үнін көйіне сеткілчі еджіді. Цағаған бидін ямыр кевер үктіна бидін гихле, цаған саран үктіжі бидін дайяр бүгдәрін герян хураджі, Окын тенгір залырхийгі күләғат бәдік ерті цагин йоста. Басы күңшу гаргат, олын боғырцы кеджі, цә, әркі чигәған нерәт, Хөйіна махан чанат, цағана негішінді, бұрқына шерядері, зулан талевджі, цәған өргіджі, ғорвын телуік, негі хуцин толға, кетті жола, тауын долан хорха борцыган олын бұрқыттан өргінәведін. Ин, нарын кезешін күчті волтха, мал асырды күмінемтін, хош дөрін малта волтха кесін өрелін негіз үйлі болына. Өркі бүлерін бұрқыттан мөрге даусына хөйіні, урди йосар бидін цағалат, көйіне гер ергет йовдық. Келіқді түрін кейчі болжы ері күн герті орқы еста. Герін езіне сәрюл мендің сұрат, оржы цәғін юғат, белцін қотасын етілет, сеткілін байран медуілет белгәрін солылсат, мана Халимгуд бүкіл сардан нег-негнөрін кейчілжі еудық. Күнтті менің ұтқиқын. Кезен қауық бәртсі қара емін беші. Ені өкінерін үлдәсін өз өрегі, юм болу үшін, кезе үшін мартчы алдылғы тегет авад еуі. Үйінесі үйлі ұмынмадынды ұға. Бақчуд көкшідесі үлгір ават елдің, бичкінден үссін соңсын ұман насындан кежбедік. Ода дерін, метсін соңсын ұман көвіт күйкіттен келет үзуіле чимбетін. Үйесі үйді ұлымжылығдат ерсін емегі қадғылжы, үшчі бошчы елқы үйнерден
дұту ұғағар бәрі үлей, бүкі таңырды цаған сарин байыр күргі жәнәв.